Mi ta kere ku e reunion a bai den hopi bon atmosfera. Mi mester bisa ku mi a kuminsá na splika ku dia 13 di ougùstùs último e komishon ku a bin pa traha pa ya di 3 aña kaba pa yega na un proposishon i rekomendashon kon mester atendé ku e tema di UTV i ATV. I awe nos a bin, nos a dialogá ku e kompanianan, e representantenan, pa mustra nan kiko ta e direkshon ku nos kier bai, kiko ta e proposishon ku tini, i pa duna nan un periodo pa nan por duna feedback riba esaki, pa nos por yega na palabrashonnan konkreto i kaminda e solushon ku nos kier buska ta e ta proveé tambe un win-win-win. Dus tantu pa nan, tantu pa gobièrnu di Aruba, pero tambe pa e siudadanonan ku hopi biaha nos ta wak ku ta ekspresá nan malkontento kon e vehíkulonan aki, tantu e desórden, pero velosidat i e impakto ku e ta krea riba nos naturalesa. I esaki ta kosnan ku nos a dialogá. Mi mester bisa un diálogo hopi positivo, feedbacknan tantu krítiko pero tambe konstruktivo ku ta bai yuda ku nos por yega na solushonnan konkreto. I esei mi mester bisa, i mi ta mira tambe ku di nan parti, di e kompanianan, ta hopi, kon bisa, nan ta mustra hopi bereid pa nos por yega na solushonnan tambe. Pa lokual ta e tema tambe di ki tempu ta van plan di implementá e ahustenan, e medidanan aki, e maneho aki? Esaki ta kos ku nos a dialogá ku nan. Nos a bisa nan ku nothing is written in stone. Dus tin fechanan ku nos a duna, tin kompania bisa ku nan tin akuerdonan ku kompania krusero ku kisas esei ta bai impedí ku nan por yega na e fechanan aki, pero awor ku nan nos ta bai duna 2 siman di tempu, nos ta bai load e dokumentonan i asina nos lo haya e feedback di e kompanianan pa wak si e fechanan ta realístiko i si no, kon nos mester ahustá esakinan. De hecho, ku a tarda pa di tempu pa reuní ku UTV, ATV tambe awor a skuchá? Sigur ku si, nos a skucha nan. Mi a splika nan tambe ku tin 3 aña ta trahando un komishon multidisiplinario, ta trahando riba e advies aki. Tin diferente kompania, kon bisa, diferente departamento di gobièrnu ku ta forma parti di e komishon multidisiplinario, i nan mester a traha riba diferente adviesnan ku ta amplio, ku awor ku nan nos por yega na dialogá ku nan pa yega na solushonnan konkreto. I di nan banda nan ta komprondé. Mi mester bisa ku di nan, nan mes ta sinti ku e impakto ku tin riba naturalesa, p'esei hopi di nan kaba ya a bin ta adaptá, i esei ta mustra ku di nan banda tambe tin goodwill pa por yega na solushon, mirando ku nos ekonomia ta naturalesa i nos tin ku traha den harmonia pa protehá nos naturalesa i asina ku nan sigui desaroyá nos isla. I esei ta loke mi ta buskando huntu konhunto ku e kompanianan aki pa yega na e solushonnan einan.